Categoria B, 1600, al terzo posto la signorina Chantal Celot. Al secondo posto Toni. E al primo Santin Alessandro. Ok.